Moyo wenu au bonso Kasai wa balengela bakushinta diminu Mbujimayi wa balengela ni bansantu Kananga Malandi wa kujinga tshikapa tshia minyelu tuetu bonso bena Kasai tudi bikala bena muntu anjishayi Nikolai nyua ngumu yenu nya ya bangishi ya dituku dia lelu dia dikalana dituku dia ditanu dia matuku mwana mukulu a ngondo wa tshitema tukangula ngumu yetu bua kunuambila mushindu eu mushindu uvua bibikala bimanyisha diba dia dibikila dia masungulangana kudi Denis Kadima udi muikalangana mfumu mulombodi wa tshibambalu tshia malu a masungula didi bikala babikila mu muakulu wa fatshiaka fatshiaka fase commission électorale nationale indépendante CENI mu tshikosu ditanda dia kuakidila ne kulongolola malu adi atangila masungula bamfumu ba ditunga didi dikalangana ne tshia kukangudibua dituku dia malaba wa disambombo dia matuku tshitema a ngondo utudi nende eu tshidimu tshia 2023. Nushala kumanya bua se bua kufila candidature kudi bamfumu ba ditunga kudi malu adibu ne tshia kuenza londayi mushindu udi bikala bienzeka. Bilondeshila kanungu ka lukama kamene mikando a masungula loi électorale mu wa bakatende mutoka muchadi ditunga dijima dia Kongo wa mungalata kijijini cha kusungula mfumo wa ditunga Tshibambalu tshitshikala tshia kidila candidature tshisombesha nunkuewu munda mwa kasumbu ka masungula kadibu babikila mufatshakafatshaka se commission électorale indépendante CENI mu tshikoso tundida tudi tuikala tubambadila bua kuikala bamfumu ba ditunga badi bikala ni malu adibu tshia kukumbaja nushala kumanya bua se malu abu bobo anyi candidature twabu tudi tshia kuikala twangatshibua mu ville province wa Tshinsansa capitale ka ditunga bua kuela mpala mfumu wa ditunga bijinga akumbaja meyi a jambe jambe jayi ikala mwena Kongo wa kuchilelelu ne bwalu bwibiji ikala muntu wa bidimu 30 ne kumutu ne ikala bwa pa bwalu bwisatu muntu udi mwikala ne manema abu muntu ne mumalu a chijiji mu bwalu bwinayi ikala muntu udi mwikala mulonga tulasa tubandila anyi twa bifulu bya masanga ne bwalu bwitanu ikala muntu udi mumana kwenza mujimu mumalu a chijiji anyi mumalu a administration anyi socio économique bwa bidimu 5 mwikala ne experience eyi na nkubantu bununkweu kibadi ni chakwela mpala pabidi malu adimu ni chakwenza kasumbu kamasungula kulwa buluseka badi bikala bakidila candidature ne bwa bobo kwa kidila candidature aka bikengela kufuta 64 000 dollars américains bwa caution wa masungula kumutu kwa mfumo wa ditunga. Nushalo kumanya bwa se mbishilangana ni matuku mashala avo bantu ni cha kufuta 100 000 dollars bijinga kuleja balumiana katembo bwa se kasumbu kamasungula CENI bajini cha kwa kijila million luka mane 70 ya mfalanga ya mwena Kongo bumuji frais ya kudepose candidature ni mfalanga eyi kayene ya kupinga jato candidature kulusekelwa ba president anyi ba mandataire babu bajini cha kuye kuchibambalu chinene cha DGRAD anyi chibambalu echi chijini cha kubapesha mukanda ni mukande ukiujuba tuma bobo kwangata note wa perception ujibuni cha kuye nawo ni wo ukiujimwikala ubapesha njila bwa kuye kufuta mfalanga ya candidature kulusekelu lwa banque ne récépissé ujibuni cha kuikala nenda muchibungu chabo anyi ujini cha kubwela mu dossier yabo bobo kumona mwa kwangata candidature twabo mbyabushiwa nushala balonda ne bateleja manjiko television ni kala koko bokunuleje malu 11 mushindu jimi kala ncha kwenzeka kamo munchi Tongata ndeka wa mulundu mula tuibatangila kuluseka lwa Mbujimayi wa balengelen bansantu musoko wa kuendela benyi kujibikala bantu bajelekelelanu bumutu chomba cha Kabiola bokunuleje bwase mukalenga mukaji Julie Kalenga Kabongo ngove na mushila nkwasa wa province wa Kasai Oriental uvumukangula nunkweu wa route Kasavubu bifibienzeka kuluseka lwa Mbujimayi chef lié wa Kasai Oriental mujitu kujaji satu ja le 6 septembre 2023 bifibienzeka ni chisanga ja bunyi mu présence wa bantu ba bunyi bakumose bwase njileu walo achi chilamba chipya chipya nushalo kumanya bwase bena Safrimex bavubikala balongo la njila bavokoko popa mu bantu bashilishilangana tulondai reportage. Ngovena mushila nkwasa wa province wa Kasai Oriental Julie Kalenga Kabongo uvua mukangula mushindu wa bantu bamona mua kupita mu njila wa Kasavubu mu tshisumbu anyi mu tshisangilu tshinene tshivua muikala mwenza. Nushale kumanya ne njila wa Kasavubu udi muikala utuangaja commune inayi ya mu tshimenga tshia Mbujimayi wa Banjelo ne Bansantu, chef lieu wa province. Bivua mu disanka ne tunkunduluilu tua bantu bashilishilangana bavua balua bua kubandila tshibilu etshi ne kumona disanka edi ne kutua makumbu kudi mfumu wa ditunga ki muena muabu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwana wa tatu Tshisekedi. Bavua bikala baleja bua se yeya udi muikalangana ukumbana bua malu mimpa adi muikala wenza ne kabavua bapua moyi bua kutua ngovena wabu meyi to. Ki muena muabu Julie Kalenga bamba base bakaji mbantu mukaji udi muikala wenza malu manene katshia walua ku mutu kua province eu. Mumana kukosa mukaba bua bantu bamona mua kupita, mfumu mushila nkwasa uvua muzanyi kahenda mfumu wa ditunga udi muikala uleja bua se yeye bikengela tumukolesha tumutankamika bua ne amona mua kutungunuka mua kuenza midimu eyi nangananga pikala bu bamupesha makokeshi a yeye kutungunuka ne kulombola ditunga dia Kongo wa mungalata. Nushala kumanya balumiana katembo bua se mwande uvua muikala mwenzeka nunku eu ne disanka dia bungi ne yeye nkayenda mukalenga mukaji Julie Kalenga Kabongo kavua mupanga tshia kwamba to londayi mushindu udi mukokola kabobo ku mukro wa Mandiko Television. Eleza inambila ndi mumanye ne nudi bamone tshionso tshidi Fatshi wetu mutuenzele si momosi. Mbituenze disanga yiki mbituenze disanga. Bibi kengele tumulombela manda makwabu. Bwana jikishe miaba yonse yimishale si momosi. Makenge wonse atunyi nawo akefela shangana kushikanye. Njile unji mumanye ni batuenzele njile mwimpe be. Kajinji ng'ambe ni wewe ni mema. Tuikale tulama njileo. Munjile muno inu bele bisonsa momu. Njile uju nyanga mulukasi. Bwana maya japata. Biula maya yetoni mumpangu ya bantu simo. Mbele njile bwa kulama mpangu yonse jukuishile yakuno kufile bote bwa njile mena. Ne mwabunu nuhane bintu. Kalibane kalo nwambule bintu nwele mutrashe mu hayiyula. Mwani mwabeka to kusomba boka bijito. Ni bukoye ni njiji ni bene tu vini bikale bele muntu e munangu wewe ni mema tuweze kontrole wa mwabeu. Nene basanga ni bisonsa mutrashe yonse ju mwabeu. Nono kutwambila bwatu muno mushinda wa kubyumbusha ni jibumvwanyi. Bwanu bwa bwibinyi mbwani ni benu elanze mbwashile mushimu. Binyewo bwanu bwandegelo mbwa bwebu. Nujipe chisalo nuikala inula mabana banu nona mwabeu. Njile umwenze bimpa kajimfuka fuka kabijiji penyi. Bakusambuka ujutangila kuja abeluma utangila kuja abakashi. Wawe kusamba bwana katumbu ni bwana mwenze katosimu. Bwana mfumo watu ajitunga mtu enzele bimpa, mtu akashela njile mwimpa. Na kuki message amu mona wa kuno ambila. Twasakidilai. Twasakidila mukalenga mukaji fajibalu bwimpa bikengela kubwanyisha echi nchilejelu cha twetu kulonda tushala nukukasayi munene kajitwanga tandeka wetu wa mulundu mulatu yampinje kuluseka lwa sankuru kuchimenge echi cha loja mucheflier bwa kuleja bwase anu bwa mfuliji milokei kamwe na mushindu tomayi bibwela kana njila mula kana kama mushindu wa bantu kwenda bena mioto bobo bajila bena mashinyi kaba ni mushindu wa kupita kumakasa kama mushindu to tulondayi mushindu ujibikala bienzeka bantu bajila. Kelekele kambu mona pukambwamba echinji baja mukamba nyimbuko wa bobo lutawanyi mufataka fataka batu bamba ne hanyi mahamvula patupalwa jibajilenga kajikuloja mu province wa Sankuru pajimvula muloka matuku mashala munu jibaji mwenene mu bijibikalanga na kujila ni kusumakana kwa menu anu munu jinutangile balumyana katembwa mvula mumana kuloka njila mula tente ni mai kama mushindu wa bantu kupita bajibikala benda lwa makasa bajibikala benda kuma mioto mashinyi wao kamwe ni mushindo wa kupita to tunuleja bwase bajibikala ngana bajila ne bena mioto bobo kaba bajinga mbwa kupanga cha kwamba baubikala baye babubuta baye belambila balomba bwase bantu batu akasungula bakaya kujikunyi bwalwebu kabyene bikengele bitungunuka mushindo euto bikengela bantu bavubu basungula anyi bavubikala bapesha meyi bela menji bwa kumona mokulongolola njileu. Ne balombodi ba bungi ba ku luseke elu lua polovense wa Sankuru bamona mua kutuangana meji ne kumona mushindu kayi udi mua kulongolola njila eu bua bantu bamona mua kupita bimpe ne biakana. Badi bajinga bua se kabikadi balua anu bua se babasungula babelela tutshi, ne padibu bapeta tutshi tuabu bamona mua kuya bapua muoyo bantu bavua babasungula to. Ki kayi kadiomba kenu ka Mandiko Television badi bikala bambuluisha bua kufikisha meyi aa kudi balombodi ne bantu bashilashilangana ba mu tshimenga tshia Sankuru, polovense wa Sankuru, ne balombodi bashilashilangana ba ditunga bua bamone mua kulongolola njila eu padi mvula uloka, bantu bikale bapita ne disanka kabikadiwu to. Kamomo ntshinyi? Tupingana mpindieu mu tshisansa mpuila mambu kapitala ka ditunga bua kunuleja bua se histoire batuanu bua mumanya kubangila mu dia le 7 septembre 1997 7 septembre 2023 bienji bidimu 26 bidi mfumu wa ditunga wa kala ki muena muabu Maréchal Mobutu Sese Seko mushiyangana ne buloba ku ditunga edi dia Maroc. Misi ya Requiem ipumikala mienzeka malabo wa dinayi dia 7 septembre dilolo mu cathédrale Notre-Dame du Congo mu commune wa Lingwala munu mu ville province wa Tshinsansa. Bivua bua kuvuluka tshia makanda wa mu Zaire dina dia kala dia République démocratique du Congo ngatedi ki Joseph Désiré Mobutu Sese Seko Kukungwedo wa Zabanga. Bantu bashilashilangana bavua balua mu misa eyi bua kuvuluka mfumu wa kala wakadi mushiyangana ne buloba, mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uvua muikalangana ku lusekelu ne mfumu wa Assemblée nationale Christophe Bonso, premier ministre Jean-Michel Sama Lokonde ne vice-premier ministre ministre wa défense Jean-Pierre Bemba ne balombodi bashilishilangana me babungi ba diku dia mfumu wa kale bavua balua bua kumona mushindu kayi udibu mua kubuela mu misa eu ne kuvuluka malu avua mfumu eu muenza. Nushale kumanya bana betu aya ya bua se bavua bikala bakokola kabobo bakula baleja bavuluka buimpa bua tatu eu mushindu uvua muenza malu nangananga bua kusangisha bana ba muena Kongo ne kukeba ditalala ne malu a bungi avua muenza avua mikala makudibua ne nangananga muanenda Zanga Mobutu uvua muikala kabidi ku lusekelu uvua muakula ne bivua bikala tshivulukilu bantu ba bungi bavua bavuluka histoire wa mfumu wa kala. Tushala kumanya bua se mianda ya bukola bua mubidi tuvua banuleja matuku mashala mushindu uvua mfumu wa ditunga mukangula bualu budi buikala butangilangana ni maternité anyi kulela kakuyi kufila kantu nansha kamue to mu ditunga dia Kongo wa Mungalata. Nanku awu katuvua muakala bakanga bianza to kamera ka Mandiko Television kavua kikala kapueka ku lusekelu lua maternité a mu Delvaux munemu mu ville province wa Tshinsansa ku luseke lua commune wa Ngaliema bua kumona bua se mushindu kayi udi malu enzeka, eske kukadi bantu baka balela bikala bafila témoignage anyi. Nanku awu umua wa ku bamamu uvua muikala mulela musanka bikola bua muanda eu udi mfumu wa ditunga mukangula tshintu tshia dijinga ne tshia mushinga mukola, ne umua wa ku batatu uvua henda muleja disanka dienda. Londayi propos recueillis. Mukwantombolo wetu tshidi mutenzele tshintshimpa mona mundi mulukulela muabe uchi mufute nansha nansha kantuka nansha kajikuta. Merci tudi bakwele tasukidilo wa bungu ya kwa nukumpala ebe malu onso ya nukumpala. Tudi bakwele moyo wa bungu tasukidilo mona bana benu babalu bambu bwapo. Batudi bakulele tasukidilo wa bungu merci. Nzambi akusamba kwa kwa kulama akuvudishe bidimu bya bungu pa buloba. Bo badi bamane kwene wenze to wewe u udi mwenze. Bwa jile dibwa didi mukulu mpo mwenze ta tulinjisanga tabungi. Meme ndi mukadi Tshibangu Donatien. Ndi tatu wa bana babungi. Ninyi bikulu hanyuma hanyuma bahita bungi. Haliwa anta charge wa tungano nune twetu kutufuchila maternité kutufuchila ngondu mujima wa après naissance tunisanga dabungi. Tutomba kuti mukelenge ya mubenesha abenzi nyitunga tetu. Voilà, bokoya ngomba tujikija ni lumwelu bokunuleja bwa se Mandiko Television lelo bavubikala bapeta visite wa umwa wa bana ba mwena Kongo udi mwikala kaimunemu kimwena mwa bu docteur Dona Mupapa Kibadi uvwa mulwa bwa yeye kumonda mushindu kayi udi midimu mikala yenzeka kuneku ne mulwa kusanka bwa mudimu mwimpe udi mwikalanga na wenzeka. Tushala kunumanyisha bana betu aya bwa se docteur Mupapa udi mwikala ufumina kuditunga dia France mulo. Munemu mu Tshinsansa mpuila mambu bua kumonangana ne bena diku dienda ne kubuela kabidi kutua disu mu malu a tshididi. Yeye eu udi muikalangana unana lungenyi ne muikala ufila menji pa bidi bitangila bualu bua ditunga dia Congo. Nudi bamanye bimpa bua se bakulumpa bantu bamba bua se waya waya watuangila kuenu ki yeya mulu kupingana bua lukumona bua se mushindu kayi udi malu mikala apitakana mu dituku anyi mu ditunga dienda yeya ditunga dienda didi muledibua bualu bua nansha wewe muya wavuluka kuenu. Batu bamba bua se kashingu kakuna nsanga nsanga ashala tshimuenenu tshienu. Yeye udi muikala kabidi mufundi wa dilambu mufunda mukanda wa Renaissance du Grand Congo buena kuamba se diledibua dia tshiakabidi dia Congo munena. Mu mukanda emu badi bakula bualu bua ditalala, bualu bua bobumua ne bualu bua dilubuluka bivua bikalangana disanka bamuakidila kudi DG Mukalenga Mukaji udi muikala utangila malu aa ne bakumufaire visiter bantu bashilashilangana ku luseka lua Mandiko Television. Voilà. Tokufika ku ndekelu kua ngumu yetu ya dituku dia lelu. Panuikala basanka ne journal eu, elayi tuasakidila kudi bana betu bonso badi bikala badifila. Kadi katuena mua kujikija nanku kanuyi banupesha lusumuinu bualu bua manji kosi mbuena kuamba bua se bikengela tufunda. Tuetu tudi bikala tutua tshiala bua kunuambila bua se lusumuinu lua dituku dia lelu ludi luamba bua se kunda ya bangi ibobela ne mata mbuena kuamba bua se mukulu mukuata muakunyi mukuata tuetu bonso badisangisha malu naye kumpala kanushidi nyumu eyi amu tuetu nkayetu to luayi bonso tudisangishayi Kasayi munena Kasayi wa balengela bakushinta diminu tuasakidilayi wa bungi.